Acte 4, scène 2. Agrippine, Néron. Agrippine s'asseyant. Approchez-vous, Néron, et prenez votre place. On veut sur vos soupçons que je vous satisfasse. J'ignore de quel crime on a pu me noircir. De tout ce que j'ai fait, je vais vous éclaircir. Vous régnez. Vous savez combien votre naissance entre l'Empire et vous avait mis de distance. Les droits de mes aïeux que Rome a consacrés étaient même sans moi d'inutile degré. Quand de Britannicus la mère condamnée laissa de Claudius disputer l'Hyménée, parmi tant de beautés qui briguèrent son choix, qui de ses affranchiments d'hier les voix, je souhaitais son lit, dans la seule pensée de vous laisser au trône où je serais placé. Je fléchis mon orgueil, j'allais prier Pallas. Son maître chaque jour, caressé dans mes bras, prit insensiblement dans les yeux de sa nièce l'amour où je voulais amener sa tendresse, mais ce lien du sang qui nous joignait tous deux écartait Claudius d'un lit incestueux. Il n'osait épouser la fille de son frère. Le Sénat fut séduit. Une loi moins sévère mit Claude dans mon lit et Rome à mes genoux. C'était beaucoup pour moi. Et ce n'était rien pour vous. Je vous fis sur mes pas entrer dans sa famille. Je vous nommai son gendre et vous donnai sa fille. Silanus, qui l'aimait, s'en vit abandonner et marqua de son sang ce jour infortuné. Ce n'était rien encore. Eussiez-vous pu prétendre qu'un jour Claude à son fils dût préférer son gendre ? De ce même Pallas, j'implorais le secours. Claude vous adopta, vaincu par ses discours, vous appela Néron, et du pouvoir suprême voulut avant le temps vous faire part lui-même. C'est alors que chacun, rappelant le passé, découvrit mon dessein, déjà trop avancé. Que de Britannicus la disgrâce future des amis de son père excita le murmure. Mes promesses aux uns éblouirent les yeux, l'exil me délivra des plus séditieux. Claude même, lassé de ma plainte éternelle, éloigna de son fils tous ceux de qui le zèle engagé dès longtemps à suivre son destin pouvait du trône encore lui rouvrir le chemin. Je fis plus. Je choisis moi-même dans ma suite ceux à qui je voulais qu'on livrât sa conduite. J'eus soin de vous nommer, par un contraire au choix, des gouverneurs que Rome honorait de sa voix. Je fus sourde à la brigue et crus la renommer. J'appelai de l'exil, je tirai de l'armée, et ce même Sénèque et ce même Burrus qui depuis Rome alors estimait leur vertu. De Claude en même temps épuisant les richesses, ma main sous votre nom répandait ses largesses. Les spectacles, les dons, invincibles appâts, vous attirez les cœurs du peuple et des soldats, qui d'ailleurs, éveillant leur tendresse première, favorisaient en vous Germanicus mon père. Cependant Claudius, penché vers son déclin, ses yeux longtemps fermés s'ouvrirent à la fin. Il connut son erreur. Occupé de sa crainte, il laissa pour son fils échapper quelques plaintes, et voulut, mais trop tard, assembler ses amis. Ses gardes, son palais, son lit m'étaient soumis. Je lui laissai sans fruit consumer sa tendresse. De ses derniers soupirs, je me rendis maîtresse. Mes soins, en apparence, épargnant ses douleurs de son fils, en mourant, lui cachèrent les pleurs. Il mourut. 1000 bruits en courent à ma honte. J'arrêtai de sa mort la nouvelle trop prompte, et tandis que Burrus allait secrètement de l'armée en vos mains exiger le serment, que vous marchiez au camp, conduits sous mes auspices, dans Rome les autels fumés de sacrifices, par mes ordres trompeurs, tout le peuple excité du prince déjà mort demandait la santé. Enfin des légions l'entière obéissance, ayant de votre empire affermi la puissance, on vit Claude, et le peuple étonné de son sort apprit en même temps votre règne et sa mort. C'est le sincère aveu que je voulais vous faire. Voilà tous mes forfaits. En voici le salaire.
Du fruit de tant de soins à peine jouissant, n'avez-vous 6 mois paru reconnaissant que lassé d'un respect qui vous gênait peut-être, vous avez affecté de ne me plus connaître? J'ai vu Burrus, Sénèque, aigrissant vos soupçons de l'infidélité, vous tracer des leçons, ravis d'être vaincus dans leur propre science. J'ai vu favoriser de votre confiance Othon, Sénétion, jeune, voluptueux, et de tous vos plaisirs flatteurs respectueux. Et lorsque vos mépris excitant mes murmures, je vous ai demandé raison de tant d'injures. Seul recours d'un ingrat qui se voit confondu, par de nouveaux affronts vous m'avez répondu. Aujourd'hui, je promets Junie à votre frère. Ils se flattent tous deux du choix de votre mère. Que faites-vous? Junie, enlevée à la cour, devient en une nuit l'objet de votre amour. Je vois de votre cœur Octavie effacée, prête à sortir du lit où je l'avais placée. Je vois Pallas banni, votre frère arrêté. Vous attentez enfin jusqu'à ma liberté. Burrus ose sur moi porter ses mains hardies. Et lorsque, convaincu de tant de perfidie, vous deviez ne me voir que pour les expier, c'est vous qui m'ordonnez de me justifier.